Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 5 tarík Marc 2026, bicíbbar. RNN Rohingya Newsor torfóttu aññí Abu Azzam Arkani tamám Rohingya bái boin beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoekkán bicí zoruri hóbor Arkanot ar duniyai bórot soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, goto 4 taríkot Bangladecór Dháka razdánor mazé asé dé Bormar embassador loiyaré Bangladecór mochhúr Hefazodul Islamor amir, amire mojlisor amir Allama Mamunul Hók loiyaré sofir loi dola óiye dé yíanor mazé ehón bicí dhoilla midiyar mazé purpaganda ókkol gorér, hás gorí Nazi Mogor midiyaye. Éçe bútore Allama Maulana Mamunul Hóke Ruáingar wafesir mutallek ar ehón ehón Ruáingar mutallek soledde hálotor uore Bormar embassador loi hotá hoiyé. Héçe Mogor midiyaye hás goríyaré target gorédde, zibá Bangladecór uggúa decot gorédde hóraf guruf loiyaré taallukat raké hoi Maulana Allama Mamunul Hókor uore ilzam diyé. Aró lekédde embassador Bormar zibáye Maulana Mamunul Hók loi dola óiye, razdán Dhákar mazé asé dé Bormar safarathánar mazé, zibá Bangladecót uggúa decot gorédde gurufór zimmadar óiyaré baade Bormar sofir loi hotá hoiyé. Hotá hoiyé dé éçe hás goríyaré ziín Bangladecór mazé muhajirin Ruáingga rifuji ókkol asé, hítarar nizor hók loiyaré Arkanot wafes de feçáibar hotábattára hoiyé dé yíanoré yó Mogor midiyat leikké. Yárfore Maulana Mamunul Hóke hoiyé dé, ehón soledde Ruáingar mutallek hálotor uore, fóritor uore hotábattára hoibálla bóliyaré hás gorí Bormar sofir loiyaré hoiyé dé asé, zeçé dunú decór taallukatoré mozbut banaibálla ar mozbut asé dé yían loi Ruáingar hál niyalaibálla. Maulana Mamunul Hóke aró hoiyé dé, ehón Bormar mazé nuwa hókumot elekcon loi uçí aiccé dé híbaye Ruáinga ókkolor wafesir mamela zoldi hál goríbou, ar yíanor mazé ekkán mumika kodom rakíbou dé yíanoré ummid rakédde yían hoiyé. Ar Bormar embassador Chou Su Myo yó yíanor uore gour goijjé, ehón Mamunul Hóke Ruáingar mutallek hoiyé dé hotár uore. Bangladecór foren ministirir uggúa naib zimmadar zibá Forid Khan, híbaye yó ehón Bangladecót hás goríyaré joint sikuritir zimma ada gorér. Ar Maulana Ataulla Amin, íbaye yó cámil óiye. Ar Bormar embassadoror torfóttu aró uggúa dé zimmadar cámil óiye hotá, zibár nam Mye Lwe, íbaye yó cámil óiye ar dunú decór taallukator uore hás gorí hotábattára hoiyé dé asé. Iín beggúnoré loiyaré goto 26 taríkor mazé Bangladecót nuwa raza óiye dé, zibá BNPr torfóttu, híbaré mubarekbad loi foijjonto Bormar militari kaunsilor foren ministar zibá U Tin Suu asé, híbaye yó mubarekbador fúañti Daktor Holilur Rahman loiyaré hotábattára hoiyé dé iínoré yó midiya ókkolor mazé leikké dé asé. Yíanoré tonkid gorí, ziín Nazi Mogor midiya ókkol asé, hítara hás goríyaré Allama Maulana Mamunul Hókore uggúa decotgor gurufór sordar ar íbar loi ar Bormar sofir loiyaré hotábattára hoiyé dé yíanoré tonkid gorí dhoilla bodhoilla goríyaré Mogor midiyat lekédde ettú yó zana giyé. Yárbade arekkán zoruri hóbor, Arkanot e zalem Nazi Mog bagiye lagatar hás gorí Mongdu Bustengor mazé Ruáingar maiyafuain ókkoloré zobordosti Mog bagit golaibálla bóliyaré becabeci zur der ar kidnap gorér, yábade dóri nizaiyaré lapota gorí ferer, endila hálotor mazé raikké. Eén thaimor mazé Bustengor eleka Foimalittú duwá Ruáingar maiyafuaré goto 2 din age gireftar gorí Mog bagir kemor mazé nigiyé goi. Ehón foijjonto hé duwá Ruáinga boin hítararé Mog bagir dhaiye goto 2 din age ek dorozon foijjonto Ruáingar maiyafuain ókkol Foimalittú ek zagattú ar ek zagat zadde hétunot Mog bagir bagi ókkole muúntu foijjé, héttu 10 zonoré bad diyaré dui zonoré gireftar gorí Mog bagir gáñthir mazé ligiyé dé yían MDNor report mutabek zana giyé. Ar ehón foijjonto Fuimalir elakat aró oinno oinno fara ókkolor mazé becabeci hálot ókkol foida ór, manúic ókkolottu dhor goillé, ar manúic ókkole perecan gorér, ar bakigínoré kessú nóho, sirif duwá Ruáingga maiyafua hítararé loiyaré giyégoi dé. Ehón foijjonto faijja ókkol bicí dhorot hóufot asé dé, nizor farat foijjonto nizor zérfuain ar bóinain maiyafuain ókkoloré héfazot raái nofarér. E nazi Mog bagir zulumottú dóri nizargoi dé zobordosti Mog bagit gólaibolla. Ehón foijjonto zedún maiyafuain ókkol Mog bagiye dóri nigiyégoi, yá zobordosti odhar di nigiyé, iínor maa baf ókkolóti, aijja faijja ókkolóti becá-becí perecanot asé dé yíano MDN or report zana giyé. Yárbaade zoruri hóbor óiyede, goto 28 tarikor mazé duniyai bórot bodda larái cúru óiyede Iran ar Israil Amerikar dormiyanor mazé. Goto 24 góntar mazé ki ki óiyede iínor kessú update. Foila lomboror mazé Iranor sódor raza Mosoud Pezeshkianor torfóttu elakai manúic ókkolor uore becá-becí hímmot ar becá-becí mehénnot ar juhúd gorédde yíanor cúkuriya ada goijjé. Ehón foijjonto Iranor mazé Israil edde Amerikaye hámla gorónor zoriya 1000-or uore pablik ókkol cóhid ói giyégoi, mori giyégoi, ar pablike bordac gorér, sobor gorér, iínoró cúkuriya ada goijjé. Yárfore aró hoiyéde, ehón foijjonto Iranottú e Israil edde Amerikar zulumor, kotole amor mukabela gorónor baade ar honó ham nái. Sirif ekkán rasta asé dé Iranottú, yían mukabela gorón Israilor edde Amerikar, yíanoré hoiyé. Yárbaade Iranor nuwa supreme lidaror torfóttu Iranor awam ókkoloré wada diyé dé, Iranor nuwa supreme lidar Iranor cúhada ókkolor rasta bái solibóu, ar decóitta awam ókkolor izzotor uore tákibou, ar azadilla bóliyaré fottí ekkán gorí zaibou, ziyán wofadarir sáñte Iranor awam decóitta ókkololla, Iranolla bóliyaré azadilla, decór wakarolla bóliyaré ham goríbou dé, yíanoré decóittar muúntu hétab goijjé. Yárbaade arekkán hóbor, Amerikar raza monzokká hotá hoóiya Donald Trumpor torfóttu aijja ekkán elan goijjé dé, ehón foijjonto Iranor mazé zibá nuwa supreme lidar Mujtaba Khamenei, ibá nakabele kobul Iranolla bóliyaré, yíanor uore Trumpe aró hoódde, híte saádde ehón foijjonto Iranor mazé endilla eggúa manúic zibá supreme lidar bone, zibáye Iranoré sókun gorí fare, cánti gorí fare, ar yíanot zimma ada gorí fare dé manúic héndilla Ayatollah Ali Khameneir fua nuwa supreme lidar boinné, ibá nakabele kobul. Híbar zagar mazé zodi Trumporé Iranor raza banaitó bóliyaré yían bicí cúndor óito hén hoói monzokká diyé dé boiyanottú ehón duniyar international midiyaye ar social midiyar mazé bicí dóilla tonkidor ar mozakor cíkar boinné. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, goto hailla Amerikar Senetor mazé hás gorí Kongres dhaáiye ehón ehón Iranor mazé nuwa honó larái Amerikar torfóttu goríbou dé híanor mazé Kongres dhaái cámel nái hén hoói elan goijjé. Fúañti aró ehón Amerikar raza Donald Trumpe ze laráiwar mukabela gorér, ibá eggúa honó zorurot sára larái, zibár mazé Amerikar Kongres honó cámel nái. Ar ehón foijjonto zeddúr ógiyegói, iín baade muúmikká nuwa larái goríbou dé híinor mazé Kongresor torfóttu bicí awaz ókkol tuillé, héçe bútore nuksan ógiyegói dé híin baade muúntu ar nuksan noóibolla, ar muúntu hótara noóibolla bóliyaré dawa ókkol tuillé dé asé. Yárbaade aró hoódde, goto 40 bosór lóti óiye dé Israile Iranor uore hámla goríbolla kucíc ókkol gorér. E mouka yían yar age zedún Amerikar raza ókkol accíl, iíne mukammal gorí nofaré e sazic híbaré. Ehón Trumpor woktór mazé aiyaré Trump Israilor hátor mazé mojbur óigiyegói, Israilor hotár mazé aiyaré nizor decór Amerikar bodda nuksan gorí felaiyé dé yíanor yó zedún senetor ókkol accíl, hítara yíanor tonkidor uore goto hailla kafi mozbutir sáñte Amerikar senetot awaz ókkol uiththé dé asé. Yárbaade aró goto 24 góntar bútore Iranor torfóttu bicí zaga ókkolor mazé hámla ókkol goijjé dé asé, hás goríyaré ziyán Sri Lankar doriyat Indiyar karibor mazé ekkán Iranor jaáñs doriyar mazé táke, ziyánoré Amerikaye húfiyator uore hámla goríyaré 70 zon, 80 zon háñsaháñsi Irani fóuj ókkol cóhid ói giyé goi. Yárfore baade lótiyaré Iranor torfóttu lagatar zaga zaga bumbari ókkol, mizail ókkol maredde asé, ziín yar age lótiyaré maredde zaga ókkol híinor mazé bicí tez gorí félaiyé. Ehón foijjonto lagatar Israilot ar oinno oinno ziín doriyat óti oinno oinno zaga ókkolor mazé bari tezor sáñte lorai ókkol soledde asé. Intarnecenal midiya ar socel midiyar report mutabek ehón foijjonto bari mozbutor sáñte, takotor sáñte Iranor torfóttu jowabi karwai ar difa gorér fúañti Amerikar torfóttu yó bicí dhoilla cál loi ar bicí dhoilla endilla gair kanuni hámla ókkol gorédde asé. Héçe bútore zibá Kurdistanot Kurdi koum asé, ibáye ehón Iranor mazé zomini lorai goríbolla Amerikar torfóttu endilla kessú Israile húfiya tor uore elan goríyaré ar Kurdi zetará asé hítara yó toiyar óiye zomini lorai goríbolla, yiánor uore yó Iran ehón báfa sinda gorér. Héçe bútore hás goríyaré Iranor foren ministore Irakor zibá Kurdi koumor zimmadar asé híbar loiyaré telifón loi rabta yó goijjé. Yárfore ehón foijjonto Cína adde Ruse ar Kuriyaye Iranoré mukammal sáñt di zaibolla bóliyaré endilla zaga zaga elan ókkol gorédde. Iínoré loiyaré duniyair intarnecenal midiya ar socel midiyar mazé bicí dhoilla taskara ókkol soler. Héçe bútore Washington Postor report mutabek ehón foijjonto Cínaye hás gorí Iranoré APRSN program asé, ibár torfóttu sóru saman ókkol dedde asé, ziínoré loiyaré ehón Irane hás gorí doriya ókkolor mazé ziín bumbari gorér ar mizail ókkol marer, iínor hálotoré loiyaré zodi waki Iranor sóru saman loiyaré ziín doriyar mazé nebi ókkolot, beça ókkolor mazé hámla gorédde asé, yián sobut óile muúmikká zaiyaré hálot bicí nazuk óibo hén hoiyó Amerikar torfóttu warning diyé dé yiáno boro boro midiya ókkolot leikké dé asé. Ar ehón foijjonto duniyai bórot hás goríyaré lorai soledde dec ókkolor karibor mazé asé dé dec ókkolor mazé sóru saman dinottú dine segene segene moónga ói zargói, ziínolla dec duniya bicí fikir monot asé dé yiáno duniyair dhoóñr dhoóñr midiya ókkolor mazé bicí taskara ókkol soler. Fúnoiya buzóiya Rohingya báibinain beggúnoré assalamu alaikum.